Tama pesua ta alai. Wah, miala mai penne. Tomo pen. Apa tu, inde siapa tunu to nia to? Iate didullulan kande padang lian tongko. Nda, Maros. Nah, Ne' Ponno. Ne' Ponno. Oke, panturuna Ne' Ponno sola Maros. Oke, yo. Da papalangan te wai. Makassang wai dame. Te salang. Na te duka pe ikarra. Na bawa ke pen berulang. Na bawa mo pen berulang. Wah. Nyala mo ya. Nyala mo 500 ribu. Ada sia usungna. Iya to. Wah. Oke, pen. Jadi iato karudusan diawali tollo le. Iato tedong misa di ma'lan ada'. Aku parenge. Tapi iato ulunna to anu ina ma'karudusan. Oh, atau belalan duka ya le. Meninan. Oh, kau bade. Kasih patirot ya? Si patirot mungkin. Lama ka? Apa ya? Aku dulu. Aku dulu. Aku pilaku duku tedong dolo. Ulunna bang walak tika. Iya. Pade, ale, ale. Ale. Udah dipakai CCTV inde. CCTV. Inde CCTV. Itu bola-bola dong ina kanna. Langsung itu. Iya. Oke. Di pulau mana ini, Dek? Oke, Sarlota Bambu. Sarlota. Iya, Sarlota Bambu. Di pulau mana? Di Pulau Sulawesi. Oh. Oh, misa tu, eh? Oh. Oh, kampai ko boko le. Kandi. Kampai ko. Kare ko. Oke, jadi ini daging kerbau ini dibagi-bagi saja ini. Oh. Di Toraja itu dibagi-bagi saja itu daging, tidak di ini. Jadi makanya banyak kali orang Toraja yang naik tensi gara-gara makan daging terus. Nah. Ini dua kerbau ini dibagi-bagi saja itu dagingnya. Oh. Rudi Gessong bara' padang, pira ni kaburu? Oh, lo tanggal 19 ni kaburu ini, Dek? Iya. Oke, Pak Rudi, tanggal 19, hari Kamis. Di namanya ini ma'papitu biasa. Jadi mulai hari ini, hari tanggal 14, 15, iya, 7 hari, ma'patuju hari. Pitung bongi. Karena kerbaunya dipotong 17 ekor kerbau. Nabilang tominaa ma'papitu itu dibagi beberapa bagian, ada ma'papitu. Ma'papitu apa bisa to? Oh, ma'papitu lompo. Ma'papitu apa sana te? Ma'papitu biasa, ma'papitu lompo. Rapasan, rapasan sundun, rapasan sapu randanan. Pada mate wattu api e. Na dua tedong nambai 50 per kilo tu. Duku nena. Na tambuna rimpi kabu ya to tedong na panarenan. Kalangan pele. Kilong bule. Ianna ya to tedong dibalu mbai ta ere 10 juta kela duku na lire kele. Tapalangan ni memang pertama ya. Kerbaunya dibeli 35 juta. Kalau dagingnya dijual, misalnya kalau dijual mungkin tidak sampai 10 juta. Jadi banyak untungnya. Lebih 20 juta untungnya. Jam 5 ibadah dako'. Jam 5. Tapu makalungkung lale. Ayo, pipa beliau video itu dulu, dah mana lanjut tu ada.